Duarbaguri constituency ke parlo dering hithialong kenang sotbar pi barso ka chitia hem nang kimpi ponang jipu dering market committee tumpen sorkarapan kachuning ripon. Amran municipal board angkang ke parlo long trok se award along ta ehumbum pradhan mantri awas yojana hem ke kim kerang ponjia phon long eke sampon. Karlitang lum sepo Joy Singh Rongpi Memorial Football Tournament ang dunggiti ke padapon. Ini berita tentang detik terhadap sintob. Duarbaguri constituency ke parlo dering hithialong kenang sotbar pi barso ka chitia hem nang kimpi ponang jipu dering market committee tumpen sorkarapan kachuning ripon. Duarbaguri constituency ke parlo dering polling station angkang dering market committee pen sorkar pen arniwang ke chua hithialong kenang sotbar pi barso ka chitia hem nang kimpi ponang jipu si kachuning ripon pado. Lapen hithiang kang malom street light mate solar light nang pinang jipusi Karbeng Termas Council Local MSC mate Forest Board Chairman Richard Tubi lapen VDC Chairman Sarkoirong Parat Mapan chuning ripon thu Pinpur me kedam tang Kongres aya sorkar kachari bo mahut dering ahetia than market sit kim pipondo lason si non BJP sorkar ke khi bo mahut setame Karbeng Termas Council atum uthot dering ahetia phan kaching thor amu kelang pon thu japan barpi barso kachitia hem lapen street light nang piponang jipose dering market committee tumpen chunang ripon ele tum lanon ki chari ba ma sarkar dum han chuhan kang tum gela po hello lanon nil tum la market set mate arni bang hi thi pusin le tum hokpon lo lapen la diling lo along rong ner ke barat mu apia fisitame la bang solong si isi taun so system ki paman je phandan le tum bor ipon lo la bang so ki bor ya long nil tum han lanon ki chari ba ma sarkar tum sitame nil tum han akirap nang piponjima pulo lasi akirap chuhang nun lo community toilet monomat latrine lapen toilet la son abelang lapen aku street light ajus tami nil tum rabang soalait ki pipon nai pipon je phasini tum chuning ridun lo athema nil tum ajus tami customer inut bahini bang sitami nil tum accounting si bang nangla lapen kidam tang sarkar tum si labang soa market set ke nang pipon lo lapen lanon ki chari ba ma sarkar tum sitami nil tum han la street light lapen community toilet pini nang pivek po pusine tum chuning ridun lo na sarkar tum han sitami Kazirong pen Andrew Hanse News7 Northeast Amran municipal board angkang ke parlo long troxy award along ta ehum pradhan mantri awas yojana ahem ke kim kerang ponjia phan MLA Dr. Mansing Rong Piare Dengpen long eke sompon Pavinya Farman Pradhan Mantri Awas Yojana hem ke kim kerang ponjia phan phaikunia chekloni final cap arni long eke sompon Hamran municipal board angkang ke parlo long troxy award along ta ehum Pradhan Mantri Awas Yojana hem ke kim ponjia phan pangching pomlo labang so ahem ke kim ponji pulong eke sompon amaya long MLA Dr. Mansing Rong Pichetongdun anparta Boithalang so constituency local MSC mate Karbeng Termas Council EM Lumsing Teron EM Mongol Singh Timung lapen Hamran municipal board a chairman Birente So Vice Chairman Het Singh Rong Paratumta Chitongdun pusinele tum News7 Northeast Safarang kepen bertanang pale Kachitongdun ke thege dinga tumpen kanang jipon ke Pradhan Mantri Awas Yojana scheme pen arong tin lapen adon tin kachuboche ahem tona tuma phan lapen BPL mate keduk dan arat tuma phan BJP sarkar pen ehum ahem ke kimpon pen kerap pipon loputa ning jepon Hamran pen British Rong Han News7 Northeast Kai kimi clubs ahen pen pater pipon si lum sepo Karlitang Joy Singh Rong Memorial Football Tournament ang dung kitipon Kedam tang phaikunia cheklo ni final cap arni dokmoka te kerong pipa choklamalong Karlitang Joy Singh Rong Memorial Football Tournament ang dung kiti ke patapon bangso along aluhisar po aman pen Lakha Krepo Mahamaya Constituency Local MSC mate Karbeng Termas Council EM Lumsing Teron Chetongdun Anparta VDC Chairman Orson Rongpi Dokmoka Town Committee Chairman Biran Singh Teron Mahamaya Constituency BJP Block Mondol Amaipu Pornoingti Dokmoka Lemsa Chairman Rajan Rongpi lapen pinang an ke thigidingatum Chetongdun Bangso ang donggiti ke patwalong Referee Rumit Timung Bapuram Singnar lapen Probin Teron atumpensi Langcharipon Bang suang dung kiti kebat cualong ampukuri puling sesong lapen sarjeng leving at mongbangsi patupondo bang sualong sarjeng leving atum ampukuri puling sesong apan cepaipon Karlitang Joy Singh Rong Memorial Football Tournament ang dung kiti along iem Lumsing Terona hinpen lunsepo Karlitang Joy Singh Rong amenpen ningkan ke thoman bangso Football Tournament ke patu padaponji lapen ke kiwangja ningkan pen ke
Kihaya aterang atumapan kihaya anong tangka suri pokep lapen. Adun tu anong tangka suri plikep pajirpon jibuta lamcak cipipon. Mohamaya Homosti Arlu 31 local committee board committee dola hal soang kanglong iltum isi mondol committee pen ceparai lo jeladak isi Karlitang Joysing rong piamen pen football tournament BG pro lasinang khela bom lo pini nang ki jutsiar ni angdung itiar ni Ampukuri versus Sarjeng lasi Sarjeng bang 2 gol pen haipon lo lasi pini laso akhela ki bipon bang khela lo Karlitang Joysing rong pike Bharatiya Janata Party along alangli bidi sar Mohamai long bidi sar pele litum matha pondet ta hinune alangli bidi sore pensi pini nili ke haipon lu pusi nili khepon setame kupiar nam ke hengno joine ne alangli cheboy nang koklo arta bepin pen lasi alangli phan ning kaching hon pensi pini la so tournament khela pado laben la so tournament bang ke nili tum kana thom haji biponji alangli men pen alangli karjong en hok le do sitame ingthirjir pen padui phana nam long ta hirju melo asi ningkan ke thom so tournament khela padu panji asi pini winner tum phan bangke 20000 lapen runner tum phan bangke 15000 asi muning abang bangke nilitum 50000 lapen 40000 bipon po lapen kijut si angdeng bangke lak si pen 70000 labangke nilitum continuous ningkan ke thom phan bipon po Dokmoka pen Lukasen Kron News 7 Notice. Beta pan sekang tonik lo kardom.